dewata turupuk patujuluni jamita dihita imana tersurat di Filipi 4 ayat 10 roh di ayat 12 somron maridok disi jalan marsoria manjahasa gada alana hurama nahu umbahe nahurogi ainung ngahu buruhon maka sonakon na adong bodoh kapanobi bodoh mandobi totondo soma au bisaluna nang bosu nang rapat nang mardobi nang marnagora salut na do tarpatu pa ahu marhide ke ibana na markogoihon ahu ido saat na martua do halak ng tumayon hatan ni debata jalan na opioksa amin amin tanyang panodian tahalasong matong hatan ni debata na naik mamakulingi kita sian pesalmen bidualu mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 dihamuna amanami dohot inanami sude majorahita mabuka molo sotabuat bibelta bui maras sian hempot tai diliang majokelong garan muay sian hempot